Hmm. Tol ba? O tol ako? Oh, ano? Okay lang videoan ka tol? Pwede ko pa mangkot? Hindi ka puli tol? Ha tol? Ano ulit pangalan mo tol? Tol? Pwede ka pa mangkot tol? Taga diin ka gali tol? Kanananaw? No? Bawa ka na? Kanano? Ano gali mo pangalan tol? Tol? Okay lang videoan ta ka? Hindi ka gali ka puli tol? Na? Mau no? Kanano? Oh? Ikaw na? Gina?